Hej til gilluat med stærle biotim ullumik sudeqatiqarlua videoriussuunga sudeqatingisara raanti igem ateqapkalaat bloggertattor bloggia kanunga linkimu inissikkumaarpara alakkarniariu tusarsimangikkukku taavat ullumik apeqqutissaqaruit akisaqattaassuarut bloggimini raantip suliarissua ua videoriortariaram video suliarissuara soqutiuk isiginnaarinariarit apeqqusiulleq soorpinnersanneq nuannaraara qalipaaterpassuya issingiingitsunnertaraminga qalipaatiltaak atorusuttarlui qalipaati qalipaatingissaartingiuaannartariaqangill qalipaat suulluunni ilaani itertarpunga qaman qalipaatileriussuulluak sianilu kiinanni qalipaa allaruissuullun soor qasorpasissinnaarung uffalu nuannaariilikkaluarlua taamaammat ilunniitto ullormisiisara qaatungin takutissinnaak nuannarisarpara taava pinnersaatini ima meqqini akisuna high end taamnutserluaannarlu nuannarinerpaajuara diorappassukkatsarnikuuakka diori ikattoriorioriori katsarnikuungikkaluarpaksia amerlalaattu katsarnikuungak nuannarisaqingak diorisaqqummерситтангаа sualummi limited editionin silaqingilan taak allaanerulaartarmat pisiaaruusuttarpak assoriu taa drugstore des imap akikinneri pinnersaatit taakkunan nuannarinerpaajuak immaqaarluk elfit rimellortarnil taakkua nuannarinerpaasarpak sianilu aam wet and wild nuannarisoruissuullumi akisunarni maakkia taasinnaaraksi akikinnerni pingastaasariaqissuak elfit rimellortarnit taavat wet and wild pinnersaatini suna atungitsoorsinnaangiliuk atungittoorsinnaangisaira imma foundationne immaqaluunni BB cream apeqqutao soriu ullorm qanurinnersua ilaani strisserpallaangikkuma ima BB cream atuinnarsinnaavara soorl ullumik atorpara naaqullik atorlui massak immiussialuarla sila taaseriam unnuttoriussuungami ksia ulluinnarni pinnersarniangikkuma maskaariinnarsinnaangilang taamaaliinnarniaruma amingartoriut misiisimasarpaaksia pinnersarniaruma miningittoorsinnaangisara foundationnertariaqartuaanappa maanqalipaata аллангоратtarpo taavalu qalipaata aapaluartoriussuungama amera ila qaamasoorioriussuam taa soorl kiappat aappillissuung seqinnerpa aappillissuung suunguma qiuleruma aappillissuung ila kisianni qalipaatia soorl uan immaersarinnersaa imaqaamatiingaluaram taamaamba foundation pingaatsinnerpaasarpak qallukka ilanguttaraluarluik sia qalluk ilaan taamarsup sariaqan ajorami foundation pingittoorsinnaangilar palitsun nuannarinerpaajuiuk palitsin nuannarinerpaajuungallappak massaksi paalitsit aamnu taajoqqingam aattaqanittup pitaaqaralungi misilippak sia Open decay naked ukku nuannarinersaavak una pitaaeqqammeriarak suleqattutinnginnakku una atukulaartoriussua unasipaarluarlu qangali atorparaksia ulluinnarn pinnersiissangaangama taak atornerpaasarpakka taa kisia massakkorpia nuannarisakka imasiipaalitsikka ukunammin qanorluuni immersinnaariarik nuannarisoruissuaa ilitsersuutin immamalunginiartoriusimassuas nuannarisoruissuungik massak amerlaninngorami ima takusinnaavat ilaartorsimavak aayan open decay mingaanneers pihopalittimingaanneers rimmellantorni sianalli Maybelline Sigma Brow Design Dior Sample melon misidioti
Täällä aion pronsarikuan ataatimaartinniarsarivak singorsaati imma. Tästä messäk nuannaingallakka kreatiiviusut misingisimaneruam imma tassan ksienni palitti mærkim taallu uapandikainnaakit itsuut trepitaarusuppaaksia sulimisingisimanngilanga pisariaqatsilluma. Børstit suut iluarinerpaavingit taakkunani børsteqappa imma hunnoruassingiingittut. Massaqqoqqissaa puini atorsinnaaniassuakka vi har kosmetikkimingaannerp taak polkadot børst imma ammarortuaartillit ta una puino atortarparaksia singorsaatin kontorimul atorsinnaararuaksia ammarorqissaariarmat ukkuun peqinneqingeriarmat taavalu syntetiskiullut børstitaa imma naammaqqeqqissaattumi puuertaraminga puuer ingattajaangikkaruarlugu taasik mamingaannerso foundationnima tussalluut takusinnaava atorarsmagin errongassaavo imma sigma mingaannersigmax collection una F4 taan iluarisoriussuara taan sequmippat nu taan pitaaqqissu taan pingittorsinnaangisara sigma mingaannerso F4 I4 ung atortarpara imma iluarisoriussua taavalu aamqingara kontorissanguk ukkun pittaasoriussuullun imma isikkoqarpo akulerussutit pittaasoriussuuvoq taavalu I formaltris imman isikkoqarp unamikineruva Paris collection nimingaannerpksia tamammik taam angitingippu ilaa syntetiskiup una qanorma savaasaasakassaa meqquan meqqoqap taakkua angissusaa uan tulluartoriussuungami taakku attussallu iluarisoriussuak taappersti ilaa nikeralaartarami taakkua sinnere eqqaalaarusu pallaangilak taakkuungami uknuisitakka atornerpaasakka atortuaannakkak pinnersarneri tamaasa qimeriaasat qanoringaangit uanga qimeriaas qappua massakkun naluaatakusinnaanerissi qimeriaasat nuannarisorissuak tamatua atortuaannarna ajorpakka ksia kusanartoriut misingisimarusukkum arnaalluarpasittoriut misingisimarusukkum qimeriaaserlua nuannarisorissua namminerlua qimeriaaraaringuaqaama ammusammisu imma ikittuarangui taamaam pisariaqatsillui misingisimasarama qimeriaaserlertaappunga märki ataasinna toqqassangaluaruksuna toqqassangaluarpiu Dior inalunginnak qalipaat nuannarisak pingingai ksiani uapandikay uapandikaymit misilippallaarnikuungilaksia taan pillungu Dior toqqassangaluarpara uapandikaymit misilerarnikuunginnak oinskykkiunerus taamaallaa misilinnikuak Dior toqqaanassangaluarpara taaksia akikinnern elfisun tamangayaa singiingippingivai beauty guru kina nuannarinerpaaviuk beauty guru kina nuannarinerpaaviu tassan apeqqumi taasarpassuaqarsinnaaruarpa ilitsersuusia isiginnaapiassaavinnikuat taamaallaa misingisimangaangama isikko angorusutaa angunaverlu qalipaasun amingaatiginerlu taamaallaa taaman misingisimaleraama assinguttun uyaase imma videon uyaassinnaasappua taavalu isiginnaartakkakka imma topisiat takutillaqqittoriuramik ilaanni haltiimingayassua video takitingis isiginnaartarpak uatakkisu oqaloruyuart nuannarinerungak YouTube pimmassakkut siullermik imma 2008 pinnersattu isiginnaarlu nuannarisoruissuak aamatsaliortu asingiingittultaaksian massaqqoqqissaa nuannarisak Emily Noel 83 Nicole Guerrero
Jacqueline Hill. Kikkut. It's Judy's time. Thanks. Messaqommassitippiarna ajorami. Pinnassaak tuni isiginnaattagallam taan isiginnaattarnikua taan nuannersooriungami. Ajornangittua eqqassaatinni YouTube-pimi taan immaamalinnersaavara issuarniarsaringikkaluarluuksia YouTube-pimi saqqommassitsaarna uyangassaruissuam qanoon saqqommassitsarusut taamaam malittarisoriua nuannarisorioak taassam saqqommassitsaarneriksia missaksoornissaariartuaalerlu nammine uwa qanorikkusunnerlu YouTube-pimi maangitto falskiusaamksia video killortariasi assigiingittullu qanu immissatnerluut ilinniarfingivara siunissam namminerlunga uangaassutterin neriuppa nassaariumaallu taakkua taavad Holly Anna Ray taan imma pisiani taavad nuunnikuusan eqqartullaqqittorioriuungamingit beauty by nivikka aama videoriullaqqittoriussuu imma Kalaallinut isiginnaattappara pinnassaarnermi ilitsersuusiorsimangaangat sian Nicole Correo assoruanuannarivara taan Qujanaqlunilu pinnerlunilu ajoqutqinginnermi taava qanoq huitubeqappit normale panerto orsupalittorluunni video kingullermi imma paasereersimaissua orsupalittum ameqartua ksianiun paaserusukkak qaante qanu ameqarners taamaama allaan soorl aperiitikkuma panertum ameqarpa imaluun normaalim ameqarpa qaanti taamaassappat taatassua innersusinnaaniassangakki qanoq sivistingisumik pinnersaak tappit uanga ilaan 10 minutti ilaan 2 apeqqutaasaq qanu suu atornerikka ilaan dramatisk iusorium suntamam iluaqqeqqeqqissaami nissitassaasaam ilaanni qalipaatsaqqortungingaami maasiupallakkaan piariissuu taa apeqqu kingulliungallarunartu qaantiluun allaqatingiilluta sananikuungatsuga una makeup taakkeq imaluunni collaboration suleqatingiin qantaassarnerpoq misilik nikuungisanni sunassuut misilikkusunnersaavingit benefitsi mingaanneres benefitsi arlallit taavalu maakki suli iserfingerusunneruak aallarteqqaarama suntamam akikkinnerpaa anguniarnikuak taaksia akittoriartuaalerama aamnuannarisakka imaangit akisutinniaannaavit kikka suli akikittun silaqangilangaksia akisu aamisilikkusutterernikuak ilissit qanorinners aameqqaarusunniassangakki benefitsi taavalu Revlonni essoomisilikksunnarliipiuta iluarineqartoriussui foundationiuta orsupalittun pittaarpaluttoriussua kusitsikkiartortart ullnaallu atoraanni misilikkusuten ulikkaappa physicians formula amerikkammiu produktiuta American drugstore pisiaariaanna ikattoriorioriui misilikkusukkaluappakka apeqqut ullumik tastaakkuungallarput neriulla nuannarisimassangis ilinnia uannulltungasuni pinnersaattungaatu ilikkaaqarnerulaarsi passasisi suunuannarinerikka imma tullian suunuannaringinnerpaaneru ilangussinnaaraluarpo asuk aamtaakki taam takitingitikkusunginnak una qoyan isiginnaarsinaagavi eqqaamaniariuraan tiplokkiani alakkarsinnaava plokkilia apeqqut assingeeqinnaa tessan takusinnaavatsit taamam linkia kalani inisseqqavoq alakkarniariuk qoyan isiginnaaravit nuannaringukku laikkerniariuk apuneersimangikku apuneerniarina saqqommersitsilaattuaannarpa ayut ngittuunguungisik bye.